Hnub no kuv yuav coj nej mus saib ntawm tus Iron Sheikh Lwm Vaj nyob rau sab Xeev Khuam. Ntawm no nws tuaj qhia nej lawv mus cook lawv cov dish hu ua spicy shrimp. Nws siv shrimp thiab siv jalapeno thiab garlic. Tam sim no xwb qhov ntswg mas tshuav kub hnyiab lawm xwb na, hnia xwb ces tshuav tuag na. Qhov no na yog nej xav kawm ua qhov qab qab na, saib na, saib zoo na, nrog mus nrog los nrog sab pem sab nrad, south east north west, cov, ok, thaum cov tas lawm yuav tsum tau kawm lub, khaws li, khaws nplej nyob hauv lub vab li koj lub Iron Sheikh. Tom qab ntawd koj tsis tso kiag me ntsis black pepper, me USA black pepper na, tsis yog Meskas, tsis yog Hmoob black pepper, USA black pepper na. Cov tom no na, sim dawb no na, cov no yog Meskas dawb, cov black pepper na, with seasoning with MSG, salt, black pepper, peppercorn. Qhov no xwb tias. Duj duj, yog hais tias qab npaum li no ces tais no xwb ces nyob ntawm restaurant ces yog 15 dollar rau 20 dollar tais no na.